Paris, 10 août 1862. Ma chère maman, je ne veux pas te raconter, d'ailleurs je n'en ai pas le temps, les extraordinaires luttes de moi-même, les désespoirs, les rêveries. Je ne veux pas non plus t'affirmer pour la 100e fois que tu es le seul être vivant qui m'intéresse. Oh, je sens que je suis dans une crise, dans une phase où il faut prendre un grand parti, c'est-à-dire faire juste le contraire de tout ce que j'ai fait. N'aimer que la gloire, travailler sans cesse, même sans espoir de salaire, supprimer tout plaisir et devenir ce qu'on appelle un grand type de grandeur. Enfin, tâcher de faire une petite fortune. Je méprise les gens qui aiment l'argent. Mais j'ai une horrible peur de la servitude et de la misère dans la vieillesse. Enfin, je crois que je pourrais, à la fin du mois, fuir l'horreur de la race humaine. Tu ne saurais croire jusqu'à quel point la race parisienne est dégradée. Ce n'est plus ce monde charmant et aimable que j'ai connu autrefois. Les artistes ne savent rien. Les littérateurs ne savent rien, pas même l'orthographe. Tout ce monde est devenu abject, inférieur peut-être aux gens du monde. À 40 ans, je suis un vieillard, une momie. Et on m'en veut parce que je suis moins ignorant que le reste des hommes. J'ai horreur de la vie. Je le répète, je vais fuir la race humaine, mais surtout la race française. Je t'aime et je t'embrasse. Dis-moi que tu te portes bien si c'est vrai, et que tu vivras longtemps, longtemps encore, pour moi et rien que pour moi. Charles. Désormais, tu n'es plus, ô matière vivante, qu'un granit entouré d'une vague épouvante assoupi dans le fond d'un Sahara brumeux. Un vieux sphinx ignoré du monde insoucieux, oublié sur la carte, et dont l'humeur farouche ne chante qu'aux rayons du soleil qui se couche. Le bonheur est venu habiter chez moi et je ne l'ai pas reconnu. Il semble que je serai toujours bien là où je ne suis pas. Tout enfant, j'ai senti dans mon cœur deux sentiments contradictoires, l'horreur de la vie et l'extase de la vie. Comme vous êtes loin, paradis parfumé, où sous un clair azur, tout n'est qu'amour et joie, où tout ce que l'on aime est digne d'être aimé, où dans la volupté pure, le cœur se noie. Comme vous êtes loin, paradis parfumé. Mais le vert paradis des amours enfantines, les courses, les chansons, les baisers, les bouquets, les violons vibrant derrière les collines, avec les brocs de vin le soir dans les bosquets. Mais le vert paradis des amours enfantines, l'innocent paradis plein de plaisirs furtifs, est-il déjà plus loin que l'Inde ou que la Chine? Peut-on le rappeler avec des cris plaintifs et l'animer encore d'une voix argentine? L'innocent paradis, plein de plaisirs furtifs. Les hommes nomment amour est bien petit, bien restreint et bien faible, comparé à cette ineffable orgie, à cette sainte prostitution de l'âme qui se donne tout entière à l'inconnu qui passe.
Nous aimons les femmes à proportion qu'elles nous sont plus étrangères. Aimer les femmes intelligentes est un plaisir de pédéraste. L'amour, c'est le goût de la prostitution. Il n'est pas de plaisir noble qui ne puisse être ramené à la prostitution. Goût invincible de la prostitution dans le cœur de l'homme, d'où naît son horreur de la solitude. Il veut être deux. L'homme de génie veut être un, donc solitaire. La gloire, c'est rester un et se prostituer d'une manière particulière. Qu'est-ce que l'art ? Prostitution. Les ténèbres vertes dans les soirs humides de la belle saison. Profondeur immense de pensée dans l'élocution vulgaire, trou creusé par des générations de fourmis. Là, très chère était nue, et connaissant mon cœur, elle n'avait gardé que ses bijoux sonores, dont le riche attirail lui donnait l'air vainqueur qu'ont dans leurs jours heureux les esclaves des morts. Quand il jette en dansant son bruit, vif et moqueur, ce monde rayonnant de métal et de pierre me ravit en extase, et j'aime à la fureur, les choses où le son se mêle à la lumière. Elle était donc couchée et se faisait aimer, et du haut du divan, elle souriait d'aise. À mon amour profond et doux comme la mer qui vers elle montait comme vers sa falaise. Les yeux fixés sur moi comme un tigre dompté, d'un air vague et rêveur, elle essayait des poses. Et la candeur, unie à la lubricité, donnait un charme neuf à ses métamorphoses. Et son bras et sa jambe et sa cuisse et ses reins, polis comme de l'huile, onduleux comme un cygne, passaient devant mes yeux clairvoyants et sereins. Et son ventre et ses seins, ces grappes de ma vigne, s'avançaient plus câlins que les anges du mal pour troubler le repos où mon âme était mise, et pour la déranger, du rocher de cristal où calme et solitaire, elle s'était assise. Et la lampe, s'étant résignée à mourir, comme le foyer seul illuminait la chambre, chaque fois qu'elle poussait un flamboyant soupir, il inondait de sang cette peau couleur d'ambre.
Ma liaison de 14 ans avec Jeanne est rompue. J'ai fait tout ce qu'il était humainement possible de faire pour que cette rupture n'eût pas lieu. Ce déchirement, cette lutte a duré 15 jours. Jeanne m'a toujours imperturbablement répondu que j'avais un caractère intraitable et que d'ailleurs, je la remercierai moi-même un jour de cette résolution. Voilà bien la grosse sagesse bourgeoise des femmes. Moi, je sais que quelque agréable aventure, plaisir, argent ou vanité qui m'arrive, je la regretterai toujours. Pour que ma douleur, que vous ne comprendrez peut-être pas, ne vous paraisse trop enfantine, je vous avouerai que j'avais mis sur cette tête toutes mes espérances comme un joueur. Cette femme était ma seule distraction, mon seul plaisir, mon seul camarade. Et malgré toutes les secousses intérieures d'une liaison tempétueuse, jamais l'idée d'une séparation irréparable n'était entrée clairement dans mon esprit. Encore maintenant, et cependant je suis tout à fait calme, je me surprends à penser, en voyant un bel objet quelconque, un beau paysage, n'importe quoi d'agréable. Pourquoi n'est-elle pas avec moi pour admirer cela avec moi, pour acheter cela avec moi? Vous voyez que je ne déguise pas mes plaies. Il m'a fallu beaucoup de temps, je vous assure, tant la secousse a été violente, pour comprendre que peut-être le travail me donnerait des plaisirs et qu'après tout, j'avais des devoirs à remplir. J'ai trouvé la définition du beau, de mon beau. C'est quelque chose d'ardent et de triste, quelque chose d'un peu vague, laissant carrière à la conjecture. Oui. Viens-tu du ciel profond ou sors-tu de l'abîme, ô beauté? Ton regard infernal et divin verse confusément le bienfait et le crime, et l'on peut pour cela te comparer au vin. Je vais, si l'on veut, appliquer mes idées à un objet sensible. L'objet, par exemple, le plus intéressant dans la société, un visage de femme. Une tête séduisante et belle, une tête de femme, veux-je dire, c'est une tête qui fait rêver à la fois, mais d'une manière confuse, de volupté et de tristesse, qui comporte une idée de mélancolie, de lassitude, même de satiété. Soit une idée contraire, c'est-à-dire une ardeur, un plaisir, un désir de vivre associé avec une amertume refluente, comme venant de privation ou de désespoir. Le mystère, le regret sont aussi des caractères du beau. Tu contiens dans ton œil le couchant et l'aurore. Tu répands des parfums comme un soir orageux. Tes baisers sont un filtre et ta bouche une amphore qui font le héros lâche et l'enfant courageux. Sors-tu du gouffre noir ou descends-tu des astres? Le destin charmé suit tes jupons comme un chien. Tu sèmes au hasard la joie et les désastres, et tu gouvernes tout et ne réponds de rien. Tu marches sur des morts, beauté, dont tu te moques. De tes bijoux, l'horreur n'est pas le moins charmant, et le meurtre, parmi tes plus chères breloques, sur ton ventre orgueilleux danse amoureusement. L'éphémère ébloui vole vers toi, chandelle, crépite, flambe et dit « Bénissons ce flambeau !» L'amoureux, pantelant, incliné sur sa belle, a l'air d'un moribond caressant son tombeau. Bon, je ne prétends pas que la joie ne puisse pas s'associer avec la beauté, mais je dis que la joie en est un des ornements les plus vulgaires, tandis que la mélancolie en est, pour ainsi dire,
l'illustre compagne, à ce point que je ne conçois guère un type de beauté où il n'y ait du malheur. Que tu viennes du ciel ou de l'enfer, qu'importe, ô beauté. Monstre énorme, effrayant, ingénu. Si ton œil, ton souris, ton pied m'ouvrent la porte d'un infini que j'aime et n'ai jamais connu. De Satan ou de Dieu, qu'importe, ange ou sirène, qu'importe, si tu rends fait aux yeux de velours, rythme, parfum, lueur, ô mon unique reine, l'univers moins hideux et les instants moins lourds. Quoi de plus absurde? Quoi de plus absurde que le progrès, puisque l'homme est toujours semblable et égal à l'homme, c'est-à-dire toujours à l'état sauvage. Le monde va finir. La seule raison pour laquelle il pourrait durer, c'est qu'il existe. Que cette raison est faible, comparée à toutes celles qui annoncent le contraire, particulièrement à celle-ci. Qu'est-ce que le monde a désormais à foutre sous le ciel? Car en supposant qu'il continue à exister matériellement, la mécanique nous aura tellement américanisés, le progrès aura si bien atrophié en nous toute la partie spirituelle, que rien parmi les rêveries sanguinaires, sacrilèges ou antinaturelles des utopistes ne pourra être comparé à ces résultats positifs. Et ce n'est pas par des institutions politiques que se manifestera la ruine universelle. Ce sera par l'avilissement des cœurs. Ai-je besoin de dire que le peu qui restera de politique se débattra péniblement dans les étreintes de l'animalité générale et que les gouvernants seront forcés, pour se maintenir et pour créer un fantôme d'ordre, de recourir à des moyens qui feraient frissonner notre humanité actuelle pourtant si endurcie. Alors le fils fuira la famille, non pas à 18 ans, mais à 12, émancipé par sa précocité gloutonne. Il la fuira non pas pour chercher des aventures héroïques, non pas pour délivrer une beauté prisonnière dans une tour, non, non pas pour immortaliser un Galata par de sublimes pensées, mais pour fonder un commerce, pour s'enrichir et pour faire concurrence à son infâme papa. Alors, ce qui ressemblera à la vertu, que dis-je, tout ce qui ne sera pas l'ardeur vers Plutus sera réputé immense ridicule. La justice, si à cette époque fortunée, il peut encore exister une justice, fera interdire les citoyens qui ne sauront pas faire fortune. Ton épouse, ô bourgeois, ta chaste moitié dont la légitimité fait pour toi la poésie, introduisant désormais dans la légalité une infamie irréprochable,
gardienne vigilante et amoureuse de ton coffre-fort, ne sera plus que l'idéal parfait de la femme entretenue. Ta fille avec une nubilité enfantine, rêvera dans son berceau qu'elle se vend 1 million. Et toi-même, ô bourgeois, moins poète encore que tu n'es aujourd'hui, tu n'y trouveras rien à redire. Tu ne regretteras rien. Lorsque par un décret des puissances suprêmes, le poète apparaît en ce monde ennuyé, sa mère épouvantée et pleine de blasphème crispe ses poings vers Dieu qui la prend en pitié. Ah, que n'ai-je mis bas tout un nœud de vipère plutôt que de nourrir cette dérision. Maudite soit la nuit aux plaisirs éphémères où mon ventre a conçu mon expiation. Puisque tu m'as choisi entre toutes les femmes pour être le dégoût de mon triste mari, et que je ne puis pas rejeter dans les flammes comme un billet d'amour ce monstre rabougri, je le ferai jaillir, je ferai rejaillir ta haine qui m'accable sur l'instrument maudit de tes méchancetés. Et je tordrai si bien cet arbre misérable qu'il ne pourra pousser ses boutons empestés. Elle ravale ainsi l'écume de sa haine. Et ne comprenant pas les desseins éternels, elle-même prépare au fond de la géhenne les bûchers consacrés au crime maternel. Paris, 6 mai 1861. Ma chère maman, il y a eu dans mon enfance une époque d'amour passionné pour toi. Écoute et lis sans peur, je ne t'en ai jamais tant dit. Je me souviens d'une promenade en fiacre. Tu sortais d'une maison de santé où tu avais été relégué et tu me montras, pour me prouver que tu avais pensé à ton fils, des dessins à la plume que tu avais faits pour moi. Crois-tu que j'ai une mémoire terrible? Plus tard, la place Saint-André-des-Arts et Neuilly. De longues promenades, des tendresses perpétuelles. Je me souviens des quais qui étaient si tristes le soir. Ça a été pour moi le bon temps des tendresses maternelles. Je te demande pardon d'appeler bon temps celui qui a été sans doute mauvais pour toi, mais j'étais toujours vivant en toi. Tu étais uniquement à moi. Tu étais à la fois une idole et un camarade. Tu seras peut-être étonné que je puisse parler avec passion d'un temps si reculé. Moi-même, j'en suis étonné. C'est peut-être parce que j'ai conçu, une fois encore, le désir de la mort que les choses anciennes se peignent si vivement dans mon esprit. Pourtant, sous la tutelle invisible d'un ange, l'enfant déshérité s'enivre de soleil, et dans tout ce qu'il boit et dans tout ce qu'il mange retrouve l'ambroisie et le nectar vermeil. Il joue avec le vent, cause avec le nuage, et s'enivre en chantant du chemin de la croix, et l'esprit qui le suit dans son pèlerinage pleure de le voir gai comme un oiseau des bois. Vers le ciel,
où son œil voit un trône splendide, le poète serein lève ses bras pieux, et les vastes éclairs de son esprit lucide lui dérobent l'aspect des peuples furieux. Soyez bénis, mon Dieu, qui donnez la souffrance comme un divin remède à nos impuretés, et comme la meilleure et la plus pure essence qui prépare l'effort aux saintes voluptés. Je sais que vous gardez une place au poète dans les rangs bienheureux des saintes légions et que vous l'invitez à l'éternelle fête des trônes, des vertus, des dominations. Je sais que la douleur et la noblesse unique où ne mordent jamais la terre et les enfers, et qu'il faut pour tresser ma couronne mystique imposer tous les temps et tous les univers. Ce qu'il y a d'ennuyeux dans l'amour, c'est que c'est un crime où l'on ne peut pas se passer d'un complice. J'ai cultivé mon hystérie avec jouissance et terreur. Maintenant, j'ai toujours le vertige. Et aujourd'hui, 23 janvier 1862, j'ai subi un singulier avertissement. J'ai senti passer sur moi le vent de l'aile de l'imbécilité. À chaque minute, nous sommes écrasés par l'idée et la sensation du temps. Et il n'y a que deux moyens pour échapper à ce cauchemar, pour l'oublier, le plaisir et le travail. Le plaisir nous use, le travail nous fortifie. Choisissons. Alors, Jeanne 300, ma mère 200, moi 300, 800 francs par mois. Travailler de 6 heures du matin à midi, à jeun. Travailler en aveugle, sans but, comme un fou. Nous verrons le résultat. Travail immédiat, même mauvais, vaut mieux que la rêverie. Tout le recul de la volonté est une parcelle de substance perdue. Poisson, bain froid, douche, lichen, pastilles occasionnellement. D'ailleurs, suppression de tout excitant. Lichen d'Islande, 125 grammes, sucre blanc, 250 grammes, faire tremper le lichen. Pendant 12 occasions, dans une quantité d'eau froide suffisante. Jeter l'eau, faire bouillir le lichen dans de l'eau d'eau sur un feu doux, soutenu, jusqu'à ce que ces 2 litres se réduisent à 100 litres. Tremper une seule fois, ajouter alors les 250 grammes de sucre, laisser épaissir jusqu'à la consistance du sucre. Je suis comme le roi d'un pays pluvieux, riche, mais impuissant, jeune et pourtant très vieux, qui de ses précepteurs méprisant les courbettes s'ennuie avec ses chiens comme avec d'autres bêtes. Rien ne peut l'égayer, ni gibier, ni faucon, ni son peuple mourant en face du balcon. Du bouffon favori, la grotesque ballade ne distrait plus le front de ce cruel malade. Son lit, fleur de lysée, se transforme en tombeau. Et les dames d'atour, pour qui tout prince est beau, ne savent plus trouver d'impudique toilette pour tirer un souris de ce jeune squelette. Le savant qui lui fait de l'or n'a jamais pu de son être extirper l'élément corrompu.
Et dans ces bains de sang qui des Romains nous viennent, et dont sur leurs vieux jours les puissants se souviennent, il n'a su réchauffer ce cadavre hébété où coule, au lieu de sang, l'eau verte du l'été. Il n'existe que trois êtres respectables. Le prêtre, le guerrier, le poète. Savoir, tuer et créer. Les autres hommes sont taillables et corvéables, faits pour l'écurie, c'est-à-dire faits pour exercer ce qu'on appelle des professions. Politique. Je n'ai pas de conviction, comme l'entendent les gens de mon siècle, parce que je n'ai pas d'ambition. Il n'y a pas en moi de base pour une conviction. Il y a une certaine lâcheté, ou plutôt une certaine mollesse chez les honnêtes gens. Les brigands seuls sont convaincus de quoi? Qu'il leur faut réussir. Aussi, ils réussissent. Pourquoi réussirais-je? Pourquoi réussirais-je? Puisque je n'ai même pas envie d'essayer. On peut fonder des empires glorieux sur le crime et de nobles religions sur l'imposture. Lecteur paisible et bucolique, sobre et naïf homme de bien, jette ce livre saturnien, orgiaque et mélancolique. Si tu n'as fait ta rhétorique chez Satan, le rusé doyen, jette, tu n'y comprendrais rien, ou tu me croirais hystérique. Mais si, sans se laisser charmer, ton œil s'est plongé dans les gouffres, lis-moi pour apprendre à m'aimer. Âme curieuse qui souffre et va cherchant son paradis, plains-moi. Sinon je te maudis. Je répète qu'un livre doit être jugé dans son ensemble. À un blasphème, j'opposerai des élancements vers le ciel. À une obscénité, des fleurs platoniques. Ange revêtu d'or, de pourpre et d'hyacinthe, ô vous, soyez témoins que j'ai fait mon devoir comme un parfait chimiste et comme une âme sainte. Car j'ai de chaque chose extrait la quintessence. Tu m'as donné ta boue, et j'en ai fait de l'or. Et puis qu'est-ce que c'est que cette morale prude, bégueule, terroriste, et qui ne tend à rien moins qu'à créer des conspirateurs, même dans l'ordre si tranquille des rêveurs? Cette morale-là irait jusqu'à dire « Désormais, on ne fera que des livres consolants et servant à démontrer que l'homme est né bon et que tous les hommes sont heureux. » Abominable hypocrisie. Et vous avez été assez enfant pour oublier que la France a horreur de la poésie, de la vraie poésie. Faut-il vous dire à vous qui ne l'avez pas pu deviner que les autres, que dans ce livre atroce, j'ai mis tout mon cœur, toute ma tendresse, toute ma religion travestie, toute ma haine.
Ah, il est vrai que j'écrirais le contraire, que je jurerais, mes grands dieux, que c'est un livre d'art pur, de singerie, de jonglerie. Et je mentirais comme un arracheur de dents. À propos du sentiment, du cœur et autres saloperies féminines, souvenez-vous de ce mot profond. Tous les élégiaques sont des canailles. Tous les imbéciles qui prononcent sans cesse les mots immoral, immoralité, moralité dans l'art et autres bêtises me font penser à Louise Villedieu, une putain à 5 francs, qui, m'accompagnant une fois au Louvre, où elle n'était jamais allée, se mit à rougir, à se couvrir le visage, et me tirant à chaque instant par la manche, me demandait devant les statues et les tableaux immortels comment on pouvait étaler publiquement de pareilles indécences. Ces malédictions, ces blasphèmes, ces plaintes, ces extases, ces cris, ces pleurs, ces tédéums sont un écho redit parmi le labyrinthe. C'est pour les cœurs mortels un divin opium. C'est un cri répété par 1000 sentinelles, un ordre renvoyé par 1000 porte-voix. C'est un phare allumé sur 1000 citadelles. Un appel de chasseurs perdus dans les grands bois. Plus l'homme cultive les arts, moins il bande. Il se fait un divorce de plus en plus sensible entre l'esprit et la brute. La brute seule bande bien, et la foutrerie est le lyrisme du peuple. Foutre, c'est aspirer à entrer dans un autre, et l'artiste ne sort jamais de lui-même. Blanchisserie, 15 francs. Tabac, 12. Jeanne, 20. Plus 3. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage Tabac, prennent 20. des albatros, vastes oiseaux des mers qui suivent Ouais, indolents 50. compagnons de voyage, le navire 15 glissant sur les gouffres amers. 16, 17. À peine les ont-ils déposés sur les planches 50. que ces rois de l'azur, 3, maladroits et honteux, 40. laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des Blanche, avirons fagot. traîner à côté d'eux. Lettre en sel, dame. Ce voyageur 15 est laid, comme il est francs. gauche et veule, 8 francs. lui, 12, naguère si beau 15, 17. qu'il est comique et laid. 320 francs. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mimant, boitant, 10 francs. l'infirme qui volait. Le poète est semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Tout journal de la première ligne à la dernière n'est qu'un tissu d'horreur. Guerre, crime, vol, impudicité, torture, crime des princes, crime des nations, crime des particuliers, une ivresse d'atrocités universelles. Il est impossible de parcourir une gazette quelconque de n'importe quel jour, quel mois ou quelle année sans y trouver à chaque ligne les signes de la perversité humaine la plus épouvantable.
en même temps que vanteries les plus surprenantes de probité, de bonté, de charité, et les affirmations les plus effrontées relatives au progrès et à la civilisation. Et c'est de ce dégoûtant apéritif que l'homme civilisé accompagne son repas de chaque matin. Tout en ce monde sue le crime, le journal, la muraille et le visage de l'homme. Je ne comprends pas qu'une main pure puisse toucher un journal sans une convulsion de dégoût. De l'infamie de l'imprimerie, grand obstacle au développement du beau. Le commerce est par son essence satanique. Le commerce, c'est le prêté rendu, c'est le prêt avec le sous-entendu « rends-moi plus que je ne te donne ». L'esprit de tout commerçant est complètement vicié. Le commerce est naturel, donc il est infâme. Le moins infâme de tous les commerçants, c'est celui qui dit « soyons vertueux pour gagner beaucoup plus d'argent que les sots, qui sont vicieux ». Pour le commerçant, l'honnêteté elle-même est une spéculation de lucre. Le commerce est satanique parce qu'il est une des formes de l'égoïsme, et la plus vile et la plus basse. Quand Jésus-Christ dit « Heureux ceux qui sont affamés car ils seront rassasiés », Jésus-Christ fait un calcul de probabilité. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas, vivre ensemble, aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés, pour mon esprit ont les charmes si mystérieux de tes traîtres yeux brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants polis par les ans décoreraient notre chambre, les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre, les riches plafonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir, ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde, c'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme
et volupté. Presque toute notre vie est employée à des curiosités niaises. En revanche, il y a des choses qui devraient exciter la curiosité des hommes au plus haut degré et qui, en juger par leur train de vie ordinaire, ne leur en inspirent aucune. Où sont nos amis morts? Pourquoi sommes-nous ici? Venons-nous de quelque part? Qu'est-ce que la liberté? Peut-elle s'accorder avec la loi providentielle? Le nombre des âmes est-il fini ou infini? Et le nombre des terres habitables? Pour l'enfant amoureux de cartes et d'estampes, l'univers est égal à son vaste appétit. Que le monde est grand à la clarté des lampes, aux yeux du souvenir que le monde est petit. Un matin, nous partons, le cerveau plein de flammes, le cœur gros de rancune et de désirs amers, et nous allons, suivant le rythme de la lame, berçant notre infini sur le fini des mers. Les uns, joyeux de fuir une patrie infâme, d'autres, l'horreur de leur berceau, et quelques-uns, astrologues noyés dans les yeux d'une femme, la Circé tyrannique au dangereux parfum. Mais les vrais voyageurs sont ceux-là seuls qui partent pour partir, cœurs légers, semblables aux ballons, de leur fatalité jamais ils ne s'écartent, et sans savoir pourquoi, disent toujours « Allons !» Ceux-là dont les désirs ont la forme des nus et qui rêvent ainsi qu'un conscrit le canon de vastes voluptés changeantes, inconnues, et dont l'esprit humain n'a jamais su le nom. Étonnants voyageurs, quelles nobles histoires nous lisons dans vos yeux profonds comme les mers. Montrez-nous les écrins de vos riches mémoires, ces bijoux merveilleux faits d'astres et d'éthers. Nous voulons voyager sans vapeur et sans voile, faites pour égayer l'ennui de nos prisons, passer sur nos esprits tendus comme une toile, vos souvenirs avec leur cadre d'horizon. Dites, qu'avez-vous vu? Oh, nous avons vu des astres et des flots, nous avons vu des sables aussi, et malgré bien des chocs et d'imprévus désastres, nous nous sommes souvent ennuyés, comme ici. La gloire du soleil sur la mer violette, la gloire des cités dans le soleil couchant allumait dans nos cœurs une ardeur inquiète de plonger dans un ciel aux reflets alléchants. Et puis encore. Ô cerveaux enfantins, pour ne pas oublier la chose capitale, nous avons vu partout et sans l'avoir cherché, du haut jusqu'en en bas de l'échelle fatale, le spectacle ennuyeux de l'immortel péché. La femme esclave vile, orgueilleuse et stupide, sans rire, s'adorant et s'aimant sans dégoût. L'homme, tyran goulu, paillard, dur et cupide, esclave de l'esclave et ruisseau dans l'égout. Amer savoir, celui qu'on tire du voyage. Le monde, monotone et petit aujourd'hui,
Hier, demain, toujours nous fait voir notre image. Une oasis d'horreur et un désert d'ennui. Faut-il partir, rester? Si tu peux rester, reste, pars s'il le faut. L'un court et l'autre se tapit pour tromper l'ennemi vigilante et funeste, le temps. Il est hélas des coureurs sans répit. Lorsqu'enfin il mettra le pied sur notre échine, nous pourrons espérer et crier « En avant !» De même qu'autrefois nous partions pour la Chine. Les yeux fixés au large et les cheveux au vent, nous nous embarquerons sur la mer des ténèbres avec le cœur joyeux d'un jeune passager. Entendez-vous ces voix charmantes et funèbres qui chantent par ici? Vous qui voulez manger le lotus parfumé, c'est ici qu'on vendange le fruit miraculeux dont votre cœur a faim. Venez, vous enivrer de la douceur étrange de cet après-midi qui n'a jamais de fin. Ô mort, vieux capitaine, il est temps, levons l'ancre. Ce pays nous ennuie, ô mort, appareillons. Si le ciel et la mer sont noirs comme de l'encre, nos cœurs que tu connais sont remplis de rayons. Verse-nous ton poison pour qu'il nous réconforte. Nous voulons tant ce feu nous brûle le cerveau. Verse-nous ton poison. Plonger au fond du gouffre, enfer ou ciel, qu'importe. Nous voulons tant ce feu au fond de l'inconnu, pour trouver du nouveau. Plonger au fond du gouffre, enfer ou ciel, qu'importe. Au fond de l'inconnu, pour trouver